Le REM point d'interrogation inversé de maison avec la banane so peut soulager la toux difficile. Tousser est incroyablement agaçante so à la fois pour vous et pour les gens autour. Mais en fait, c'est généralement un acte involontaire, c'est seulement la façon du corps de nettoyer la gorge et les passages respiratoires de mauvaises particules, inconnues, d'irritants et de fluides. La toux chronique peut, négation logique précoce par le tabac, l'asthme ou certains médicaments. Ou peut, négation logique avez-vous un virus? La toux à court terme peut, négation logique le résultat d'un rhume, d'une grippe, d'une bronchite ou d'une pneumonie. Soulager et guérir les irritations dans la gorge n'est pas si facile. Beaucoup de gens utilisent des pastilles contre la toux, mais je ne suis pas fan de OA, ils se sentent plus comme des bonbons que des médicaments. Alors pourquoi ne pas essayer ce REM inversé de naturel pour la toux? Selon The Healthy Food House, ce mélange est un REM inversé de naturel inversé efficace qui traite rapidement votre toux. La banane contre la toux. Les bananes sont bonnes de différentes façons. Par exemple, le fruit semble affecter les voies respiratoires. Une étude faite à l'Imperial College de Londres montre que les enfants qui mangeaient une banane par jour ont 34% moins de risque d'attaque d'asthme. Le miel et la banane sont des ingrédients inversé efficaces pour soulager la toux et le rhume car ils calment l'irritation et contiennent à la fois des vitamines et des minéraux. Comment faire ce traitement naturel? Les ingrédients: 2 bananes bio matures, 2 cuillères inversé sa soupe de miel bio 400 ml d'eau. Voici comment le faire: faire bouillir l'eau, enlever la peau des bananes et l'écraser dans un grand bol avec une cuillère inversé en bois. Puis versez l'eau dessus et attendez que le mélange refroidisse. Ensuite, vous ajoutez le miel et remuez. Quand l'utiliser, vous pouvez chauffer la péote avant de l'utiliser, si vous l'avez gare au frigo. Consommez-le 4 fois par jour, The Healthy Food House. En plus de calmer la toux, il va également augmenter les niveaux de sérotonine et vous aider à vous endormir plus facilement. Intelligent. Je vais penser à la prochaine fois que je tousse. Si vous soupçonnez que quelque chose est grave, vous devriez bien consulter un médecin, mais si vous avez juste un petit toux, je pense que vous devriez essayer. Si vous croyez aussi que la nature peut nous aider à guérir, partagez ce REM inversé de.